السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشوفوا un exercice corrigé de la thermochimie. Dans cet exercice, on va expliquer la loi de Hess, la loi de Kirchhoff, l'utilisation de la loi de Hess pour calculer l'enthalpie de formation et comment calculer l'enthalpie de la réaction à différentes températures, avec et sans changement de phase. On va lire l'exercice. La combustion totale d'une mole de méthanol liquide dans les conditions standards de pression et de température libère 725,2 kJ selon la réaction suivante. Les conditions standards هما les conditions de pression et de température. La pression تكون une atmosphère et la température تكون 25 degrés Celsius كي نحولوها ل degré Kelvin تولينا 298 degrés Kelvin. La réaction CH3OH liquide plus 3 sur 2 O2 gaz donne le CO2 gaz plus 2 H2O liquide. La première question, calculer l'enthalpie molaire standard de formation de méthanol liquide. نحسبوا l'enthalpie molaire standard de formation تاع le CH3OH liquide. On donne les enthalpies molaires standards de formation de H2O liquide et de CO2 gaz. عندنا delta H de formation à 298 de H2O liquide هاي القيمة تاعو. وعندنا delta H de formation à 298 de CO2 gaz هاي القيمة تاعو. La deuxième question, calculer l'enthalpie de cette réaction à 60 degrés Celsius. Troisième question, calculer la chaleur de cette réaction à 127 degrés Celsius et à pression atmosphérique. La chaleur de la réaction هي نفسها l'enthalpie de la réaction. هنا حسبناها à 60 degrés Celsius وهنا نحسبوها à 127 degrés Celsius. Sachant qu'à cette pression, le méthanol bout à 64,5 degrés Celsius et l'eau à 100 degrés Celsius et que les chaleurs de vaporisation sont عندنا delta H de vaporisation تاع H2O اللي هو يكون à 373 degrés Kelvin اللي هي نفسها 100 degrés Celsius هاي القيمة تاعو. وعندنا delta H de vaporisation à 337,5 تاع le méthanol liquide هاي القيمة تاعو. Le méthanol راح تصرى l'ébullition ولا درجة الغليان تاعو عندها تبدا l'évaporation à 64,5 degrés Celsius والماء l'eau درجة الغليان تاعو هي 100 degrés Celsius ولا تبدا l'évaporation à 100 degrés Celsius كي نحولوها ل degré Kelvin تعطينا 373 degrés Kelvin. À la fin عندنا les données suivantes. On donne les chaleurs molaires à pression constante, donc عندنا Cp تاع H2O liquide, Cp H2O gaz, Cp تاع CH3OH liquide, Cp تاع O2 gaz, Cp تاع CO2 gaz و Cp تاع CH3OH gaz. نبداو la solution. عندنا la réaction suivante: CH3OH liquide plus 3 sur 2 O2 gaz donne le CO2 gaz plus 2 H2O liquide. عندنا comme données في l'exercice la combustion totale d'une mole de méthanol liquide dans les conditions standards de pression et de température libère 725,2 kJ. Les conditions standards de pression et de température, c'est-à-dire la pression تكون une atmosphère et la température تكون 25 degrés Celsius. 25 degrés Celsius كي نحولوها ل degré Kelvin تعطينا 298 degrés Kelvin. La réaction libère 725,2 kJ معناتها la variation d'enthalpie de la réaction delta H de la réaction à 298 est égal à moins 725,2 kJ. علاه le signe moins? Le signe moins كي تكون la réaction libère une énergie معناتها تحرر طاقة تمد لنا طاقة ou bien نقولوا la réaction est exothermique, toujours le signe يكون moins. Donc كتبنا car la chaleur est libérée, delta H de la réaction à 298 est inférieur à 0. Toujours كي نلقاو le mot libère معناتها l'énergie راهي négative. كي تكون عندنا une réaction exothermique معناتها une réaction تمد طاقة, une transformation qui dégage de l'énergie, delta H de la réaction est inférieur à 0. وكي تكون عندنا une réaction endothermique معناتها une transformation qui absorbe تمتص طاقة, qui absorbe de l'énergie, delta H de la réaction est supérieur à 0. نروحوا la première question, calculer l'enthalpie molaire standard de formation de méthanol liquide. باش نحسبوا l'enthalpie molaire standard de formation تاع le méthanol نخرجوا delta H de la réaction est égal à quoi? Delta H de la réaction ou la variation d'enthalpie d'une réaction est égale à la somme des enthalpies de formation تاع les produits moins la somme تاع les enthalpies des réactifs. وهاد la loi نسموها la loi de Hess. نرجعوا la réaction. Les réactifs هما واش نحطوا au départ في la réaction. في le cas تاع la réaction تاعنا هذا les réactifs هما le CH3OH مع l'oxygène O2 و les produits هو واش يخرج لنا في la réaction. خرج لنا le CO2 plus le H2O. Donc كي نديروا l'application تاع هاد la loi في la réaction suivante تخرج لنا delta H de la réaction à 298 est égal delta H de formation de CO2 gaz تاع les produits مضروب. مضروب في 1 parce que le nombre de moles هنا 1, le coefficient stœchiométrique est égal à 1, plus 2 delta H de formation de H2O liquide. Delta H de formation تاع H2O مضروب fois 2. Pourquoi? Parce que عندنا 2 H2O, le coefficient stœchiométrique est égal à 2. هادو هما les produits moins les enthalpies de formation تاع les réactifs. Les réactifs هو CH3OH liquide et l'oxygène O2 مضروب في coefficient stœchiométrique تاعو اللي هو 3 sur 2. عندنا l'enthalpie molaire standard de formation d'un corps simple est nulle. نشوفوا la réaction تاعنا وراهم les corps simples. CH3OH, c'est un corps composé متكون من 3 types d'atomes: carbone, hydrogène, oxygène. Donc ماهوش un corps simple. L'oxygène متكون من un seul type d'atome, l'oxygène. هذا هو le corps simple تاع la réaction. Le CO2 ماهوش un corps simple, le H2O ماهوش un corps simple. Donc حنا قلنا بلي l'enthalpie molaire standard de formation d'un corps simple est nulle, معناتها delta H de formation تاع le O2 est égal à 0, معناتها هذا كامل est égal à 0. نخرجوا دوكا l'enthalpie molaire standard de formation de méthanol liquide. يخرج لنا delta H de formation تاع le CH3OH liquide est égal à delta H de formation تاع CO2 gaz plus 2 delta H de formation de H2O liquide moins delta H de la réaction à 298. تبقى لنا juste نديرو application numérique. بعد ما خرجنا l'enthalpie de formation تاع le méthanol liquide, نديرو application numérique. عندنا comme données delta H de formation تاع H2O liquide, delta H de formation de CO2 gaz, وعندنا la variation d'enthalpie de la réaction à 298. نديرو application numérique. Delta H de formation de CH3OH liquide est égal à moins 393,5 اللي هي delta H de formation تاع le CO2 plus 2 fois delta H de formation de H2O moins, parce que عندنا هنا le signe moins وعندنا delta H de la réaction راه ثاني بال moins, donc ما نساوش هنا le moins وال moins يعطينا un plus. Donc après calcul نلقاو delta H de formation de CH3OH liquide est égal à moins 238,7 kJ. نروحوا la deuxième question: calculer l'enthalpie de cette réaction à 60 degrés Celsius. عندنا la réaction تاعنا, le méthanol plus 3 sur 2 O2 gaz donne le CO2 gaz plus 2 H2O liquide à la température 298 degrés Kelvin. عندنا delta H de la réaction à 298 degrés Kelvin donnée في l'exercice. عندنا la température T est égale 60 degrés Celsius, نحولوها le degré Kelvin. باش نحولوها ل degré Kelvin, la température en degré Kelvin est égale à la température en degrés Celsius plus 273. نديرو application: 60 plus 273 تعطينا 333 degrés Kelvin. نكتبوا la réaction à la température T 333 degrés Kelvin. دوكا le schéma هذا, le but نتاعو نشوفوا est-ce que les constituants تاع la réaction بدلوا l'état physique تاعهم ou non. عندنا le méthanol CH3OH liquide à la température 298 degrés Kelvin, toujours يبقى liquide à la température 333 degrés Kelvin. L'oxygène O2 راه sous forme d'un gaz à la température 298 degrés Kelvin, يبقى toujours sous forme d'un gaz à la température 333 degrés Kelvin. Le CO2 راه sous forme d'un gaz à la température 298 degrés Kelvin, راح يبقى toujours sous forme d'un gaz à la température T est égale 333 degrés Kelvin. L'eau راه liquide à la température T 298 degrés Kelvin, راح يبقى toujours à l'état liquide à la température 333 degrés Kelvin. Le but تاع le schéma هذا كامل اللي درناه باش نعرفوا est-ce que les constituants de la réaction راح يبدلوا l'état physique تاعهم ou non. Il n'y a pas de changement de phase dans cet intervalle de température. Donc ما عندناش changement de l'état physique ولا changement de phase في هذا l'intervalle. في هذه الحالة باش نحسبوا la variation d'enthalpie à la température T, نخدموا ب la loi de Kirchhoff. On applique la loi de Kirchhoff pour calculer l'enthalpie de la réaction à 333 degrés Kelvin. La loi de Kirchhoff تقول delta H de la réaction à la température T, في الحالة تاعنا هذه la température T هي 333 degrés Kelvin, est égale à la variation d'enthalpie de la réaction à 298 degrés Kelvin plus l'intégrale de delta Cp dt. نبداو l'intégrale تاعنا من la température initiale اللي هي 298 degrés Kelvin حتى la température finale اللي هي 333 degrés Kelvin. Après l'intégrale, يخرج لنا delta H de la réaction à 333 degrés Kelvin est égal à delta H de la réaction à 298 plus delta Cp. L'intégrale de dt هو delta T, معناتها نابليكيو la température delta T, T final moins T initial, 333 degrés Kelvin moins 298 degrés Kelvin. دركا نروحو نحسبو delta Cp. Delta Cp est égal à la somme des Cp تاع les produits moins la somme تاع les Cp تاع les réactifs. D'après la réaction تاعنا نديرو l'application: delta Cp est égal Cp de CO2 gaz plus 2 Cp de H2O liquide moins les Cp تاع les réactifs اللي هو Cp de CH CH3OH liquide plus 3 sur 2 Cp de O2 gaz. عندنا les Cp donnés في l'exercice, عندنا Cp de CO2 gaz, Cp de H2O liquide, Cp de CH3OH liquide, Cp de O2 gaz. تبقى لنا juste نديرو application numérique. Après calcul, نلقاو Cp est égal 53,15 joules. نعاودو نرجعو l'expression تاع delta H de la réaction à la température T, اللي هي delta H de la réaction à la température 333 degrés Kelvin est égal delta H de la réaction à 298 degrés Kelvin plus delta Cp fois la différence de la température, c'est-à-dire 333 moins 298. Delta Cp déjà رانا حسبناه راهو هنا. Delta H de la réaction donnée في l'exercice, نديرو application numérique directement. نديرو application numérique, delta H de la réaction à 333 est égal moins 725,2 plus delta Cp اللي هو 53,15, وشنو هو نضربوه fois 10 puissance moins 3. علاه؟ Parce que هذا راه en joule, delta Cp حسبناه en joule, وهذه القيمه تاع delta H de la réaction à 298 راهي en kilojoule. Donc il faut faire attention toujours كي نديرو l'application numérique نشوفوا les unités. نديرو application numérique, تخرج لنا delta H de la réaction à 333 est égal moins 723,4 kJ. La troisième question. Calculer la chaleur de cette réaction à 127 degrés Celsius, اللي هي 400 degrés Kelvin, et à pression d'une atmosphère, sachant qu'à cette pression, le méthanol bout à 64,5 degrés Celsius et l'eau à 100 degrés Celsius. عندنا la réaction toujours CH3OH liquide plus 3 sur 2 O2 gaz donne le CO2 gaz plus le 2H2O liquide à la température 298 degrés Kelvin. Delta H de la réaction à 298 degrés Kelvin donné في l'exercice. Le but de cette question هي نلقاو la variation d'enthalpie de la réaction à 400 degrés Kelvin. نعاودو نكتبو la réaction تاعنا وشنو à la température T est égale 400 degrés Kelvin. CH3OH, le méthanol, يكون sous forme d'un gaz plus 3 sur 2 O2 gaz plus donne le CO2 gaz plus 2 H2O sous forme d'un gaz. علاه بدلنا l'état physique تاع le méthanol? كان à l'état liquide رجعناه gaz, وهنا l'eau كان à l'état liquide رجعناه sous forme d'un gaz. Pourquoi? Parce que la température d'ébullition تاع le méthanol liquide هي 64,5 degrés Celsius. Donc à la température 127 degrés Celsius, اللي هي 400 degrés Kelvin, automatiquement راح يكون تحول من l'état liquide l'état gaz, معناتها تبخر complètement. Même chose pour l'eau. L'eau, la température d'ébullition تاعو 100 degrés Celsius, معناتها à 127 degrés Celsius راح يكون sous forme d'un gaz. Donc نتبعوا les étapes de chaque constituant كيفاه يتحول من la température T 298 degrés Kelvin حتى la température T 400 degrés Kelvin. نبداو ب le méthanol. Le méthanol CH3OH يكون sous forme de liquide, راح يبقى toujours sous forme de liquide CH3OH liquide, و la température تكون 337,5 degrés Kelvin اللي هي 64,5 degrés Celsius اللي هي درجة الغليان, la température d'ébullition. في هاد l'étape عندنا la variation d'enthalpie delta HA. La deuxième étape تاع le méthanol, toujours يبقى في la même température 337,5 degrés Kelvin, mais l'état physique change, يكون sous forme d'un liquide يرجع sous forme d'un gaz. في هاد l'étape عندنا delta H2. نروحو la troisième étape تاع le méthanol. La troisième étape تاع le méthanol déjà راه sous forme d'un gaz, راح يبقى sous forme d'un gaz, mais la température تاعو change. تبدا la température 337,5 degrés Kelvin حتى توصل 400 degrés Kelvin, وهاد l'étape نمدو لها delta H3. نروحو l'oxygène O2 gaz, يكون sous forme d'un gaz, يبقى sous forme d'un gaz, وشنو la température تاعو تبدل من 298 حتى 400 degrés Kelvin, وهاد l'étape نمدو لها delta H4. Pour le CO2, يكون sous forme d'un gaz, يبقى toujours sous forme d'un gaz, وشنو la température تاعو تبدل, هاد l'étape نحطو لها delta H5. Pour l'eau, راح يكون à 298 degrés Kelvin sous forme d'un liquide, à 400 degrés Kelvin راح يولي sous forme d'un gaz. Donc عنده plusieurs étapes يجوز عليهم. L'étape الأولى تاع l'eau هي يبقى toujours le H2O sous forme d'un liquide, H2O sous forme d'un liquide, mais la température change. تكون 298 تطلع la température حتى توصل 373 degrés Kelvin اللي هي 100 degrés Celsius. وهاد l'étape نحطوا لها delta H6. ومن بعد. عندنا le H2O sous forme d'un liquide راح يتحول ل H2O sous forme d'un gaz. La température toujours تبقى ثابتة اللي هي 373 degrés Kelvin et l'étape هذه نحطوا لها delta H 7. La troisième étape, de l'eau. Le H2O يكون sous forme d'un gaz راح يبقى toujours H2O sous forme d'un gaz, mais la température change, تكون 373 degrés Kelvin تولي 400 degrés Kelvin وهاد l'étape نحطوا لها delta H 8. هنا كملنا le cycle نتاعنا، هذا نسموه un cycle. عندنا حنا نعرفوا بلي delta H de cycle est égal à 0. La somme des variations d'enthalpie de cycle est égale à 0. نديرو la somme des variations des enthalpies d'un cycle. نبداو ب delta H de la réaction à 298 هي الاولى. Delta H de cycle est égal delta H de la réaction à 298. Donc كي نروح في le cycle نروح بهذا الاتجاه، نتبع هاد la flèche، معناتها هاد la flèche هي le sens positif, c'est pour ça كتبنا delta H de la réaction à 298 positif. هنا نكملو toujours منا، رانا toujours في le sens positif، هاد la flèche راهي في le sens positif, plus delta H 5 plus delta H 6, toujours le sens positif, plus delta H7, sens positif, plus delta H8, sens positif. ومن بعد نرجعو من هاد الجهة. كي نرجعو من هاد الجهة رانا نشوف le sens inverse تاع la flèche هذه، رانا معكسين هاد la flèche تاع delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin، معناتها نكتب نديرو le signe moins, le moins delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin. نكملو هاد الجهه، كي نطلعو هكذا رانا في le sens inverse تاع la flèche، الاتجاه المعاكس تاع la flèche، معناتها نكتبو moins delta H 4 moins delta H 3 moins delta H 2 moins delta H 1 ونكونو كملنا le cycle، رجعنا للحاله الابتدائيه اللي بدينا منها, est égal à 0. La somme des delta H de cycle est égal à 0. Le but تاع هاد la question نخرجو delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin. Delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin est égal delta H de la réaction à 298 plus delta H5 plus delta H6 plus delta H7 plus delta H8 moins delta H4 moins delta H3 moins delta H2 moins delta H1. نكونوا خرجنا l'expression تاع delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin. Donc بقينا نعرفوا la variation d'enthalpie de chaque étape est égale à quoi. نبداو بال delta H1. Delta H1 est égal NCP CH3OH liquide fois delta T. Delta H2 est égal N delta H de vaporisation à 337,5 de CH3OH liquide. واش معناتها delta H de vaporisation? L'enthalpie de vaporisation, symbole تاعو delta H de vaporisation, également appelée chaleur latente de vaporisation ou chaleur d'évaporation. Soit نسموه l'enthalpie de vaporisation, soit نسموه chaleur latente, soit نسموه chaleur d'évaporation. واش معناتها هذه la chaleur ou l'enthalpie de vaporisation? Est la quantité d'énergie qui doit être ajoutée à une substance liquide pour transformer une quantité de cette substance en un gaz. معناتها هي la quantité d'énergie اللي يحتاجها le méthanol liquide باش يتحول en méthanol gaz. هذا هو delta H de vaporisation, donc نضربوه fois le nombre de moles. Delta H3 est égal NCP CH3OH gaz fois delta T. Donc هنا ما نغلطوش، هنايا كان le méthanol تاعنا liquide درنا له CP liquide، وهنا رانا le méthanol gaz درنا له CP gaz. Delta H4, NCP O2 gaz fois delta T. Delta H5, NCP CO gaz delta T. وعندنا delta H6, NCP H2O liquide delta T. Delta H7 هذه l'étape de changement de phase تاع le H2O liquide يتحول H2O gaz. Delta H7 est égal N fois delta H de vaporisation à 373 degrés Kelvin de H2O liquide. هذه l'étape de d'évaporation ولا l'étape de changement de phase, donc نستعملوا فيها l'enthalpie, la variation d'enthalpie de vaporisation. Delta H8 est égal NCP H2O gaz fois delta T. الحاجة اللي ما لازمش نغلطوا فيها هنا toujours كتبنا delta T, delta T, delta T, à chaque fois رانا نكتبوا delta T، بصح delta T هذه مختلفة على delta T هذه. Delta T هذه هي T final moins T initial تاع l'étape. L'étape هذه راهي T final تاعها 337,5 degrés Kelvin و T initial تاعها هي 298 degrés Kelvin. كي نروحوا l'étape هذه تاع le méthanol، delta T تاعها راهي مختلفة على delta T هذه. T final تاعها هي 400 degrés Kelvin و T initial تاعها هي 337,5 degrés Kelvin. Même chose هنايا pour le O2، T final تاعو هي directement 400 degrés Kelvin و T initial تاعو هي 298 degrés Kelvin. هنا la même chose بالنسبة لل CO2. CO2 هنايا راهي يفوت directement 298 degrés Kelvin حتى ل 400 degrés Kelvin, donc T final تاعو هي 400 degrés Kelvin و T. T initiale هي 298 degrés Kelvin. الحاجة المختلفة هنا ثاني pour l'eau. L'eau يكون هنا delta T هذه هي T finale moins T initiale. T finale هي 373 degrés Kelvin و T initiale هي 298 degrés Kelvin. وهنا l'étape هذه T finale هي 400 degrés Kelvin و T initiale هي 373 degrés Kelvin. نكملو نديرو application numérique باش نخرجو delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin. عندنا delta H de la réaction à 400 degrés Kelvin est égal delta H de la réaction à 298 degrés Kelvin plus delta H5 plus delta H6 plus delta H7 plus delta H8 moins delta H4 moins delta H3 moins delta H2 moins delta H1. نديرو application numérique باش نحسبوا la variation d'enthalpie de la réaction à 400 degrés Kelvin. نروحوا ل delta H1. Delta H1 قلنا est égal NCP CH3OH liquide fois delta T. كي نديرو application numérique N عندنا 1 mole, le CP de CH3OH liquide est égal 81,6 delta T, T finale هي 337,5, T initiale هي 298. نديرو application numérique تخرج لنا 3223,2 joules. Delta H2. Delta H2 est égal N fois delta H de vaporisation à 337,5 تاع le méthanol liquide. Le nombre de moles N est égal 1 mole. Delta H de vaporisation est égal 35,4. هنا il faut faire attention. كاين عندنا des enthalpies راهم en kilojoule وكاين des enthalpies en joule. Donc à la fin لازم نديرو transformation. نحولو ال kilojoule لل joule تعطينا 35400 joules. Delta H3 est égal N fois CP CH3OH gaz fois delta T. نديرو application numérique. Nombre de moles est égal 1 mole. CP CH3OH gaz est égal 53,5. Delta T, T final est égal 400 degrés Kelvin. T initial est égal 337,5 degrés Kelvin. Après calcul, تخرج لنا 3343,75 joules. Delta H4. Delta H4 est égal NCP O2 gaz fois delta T. نديرو application numérique. Le nombre de moles pour le O2 هو 3 sur 2. CP de O2 gaz est égal 34,7 fois delta T. Delta T هنايا delta T, T final هي 400 degrés Kelvin, T initial هي 298. Après calcul تخرج لنا delta H4 est égal 5309,1 joules. Delta H5. NCP CO2 gaz fois delta T. Nombre de moles 1 mole pour le CO2. CPO2 gaz est égal 36,4 delta T. هنا T final est égal 400 degrés Kelvin, T initial est égal 298 degrés Kelvin. Après calcul تخرج لنا 3712,8 joules. Delta H6 est égal NCP H2O liquide fois delta T. Le nombre de moles pour le H2O est égal 2 moles. Le CP H2O liquide est égal 75,2. Delta T, T final de l'eau est égal 373, اللي هي 100 degrés Celsius, moins T initial اللي هي 298 degrés Kelvin. Après calcul, delta H6 est égal 11280 joules. Delta H7 هي l'étape de changement de phase de l'eau est égal N fois delta H de vaporisation de H2O liquide est égal à 2, nombre de moles 2 fois delta H de vaporisation de H2O liquide est égal 44. Donc après calcul تخرج لنا 88 kJ. Donc هنا نحولوا لل joule parce que كامل les enthalpies تاعنا راهم en joule. تخرج لنا 88000 joules. Delta H8 NCP H2O gaz fois delta T. Le nombre de moles هو 2 moles. CP de H2O gaz est égal 38,2. Delta T, T final de l'eau gaz et T initial de l'eau gaz est égal à 373 degrés Kelvin. Après calcul, delta H8 est égal à 2062,8 joules. عندنا comme donné delta H de la réaction à 298 est égal à moins 725,2 kJ. Donc les unités هنا كامل راهم بال joule. نحولوا لل joule delta H de la réaction à 298 est égal à moins 725 200 joules. نديرو application numérique نعوضو كامل ب les variations d'enthalpie هادو delta H de la réaction, delta H5, delta H6, etc. Après calcul نلقاو delta H de la réaction à 400 degrés.